Ur d-qqar ara. D iḥekkayen, ihi. Wagi asmi heddren lḥiwan neɣ asmi tella nniya, mi hwa-yawen, asmi tella nniya, ihi, dduklen argaz akken qqaren comme un seul homme, iddukel Maqri, Ɛmer Ɣul, Ɛmer Ben Yunes, Xalid Amesɛudi, tous pour un seul mot d'ordre, aytmaten, pour le changement. Bɣan d akken ad ibeddi udabu-agi, neɣ ad iɣli udabu amesbaṭli d iwehman. Ad twehmeḍ neɣ ad tcikkeḍ. Ihi, adabu amesbaṭli-agi meḥsub ur ten-id-icawer ara, ixdem ccɣel-is, mbeɛd d nitni i ibeddin ṛṛay, aytmaten, d nitni i ibeddlen, mbeɛd mi hwa-yawen, ddan yid-s, eh ben, 20 ans plus tard, aytmaten, 20 sna mbeɛd, uɣalen ak-qqaren, aytmaten, oui pour الاستمرارية, meḥsub, oui pour le changement qui n'a jamais eu lieu, neɣ نعم لاستمرارية التغيير الذي لم يحدث بعد, neɣ ih i ubeddi, akken ur d-neḍra akk i ddunit a Rebbi. Ma d wagi, aytmaten, d Ɛmer Saɛdani, netta, par contre, il est pour le changement. Yenna-k, xas akka asmi lliɣ di tmurt, mi hwa-yawen ur tettwayim ara s les Porsche kan i ttɛeddiɣ, neɣ s les Ferrari, mais dagi, asmi wwḍeɣ ɣer tmurt-agi n Londres, mi hwa-yawen, neɣ ɣer l'Angleterre, walaɣ belli, aytmaten, y a pas mieux que la simplicité, akka tettwayim ihi. Ur t-nessin ara, jamais ad iǧǧa belli premier secrétaire FLN, yezmer ad d-iɛeddi, ahat, ad t-iḍegger tapyist, ad t-iwali ad iǧǧay, d tawattra ara itett. Ma d tagi, aytmaten, qqaren-as l'APN, neɣ ma hwa-yawen, tajmaɛt imakaren yedduklen, ma akkagi, akka tettwalim, acḥal ayagi ur nesli ara yes-sen, ma hwa-yawen, silence radio, sɛeddayen kan les lois-nsen, à la douce, en douceur, mais yumayen-agi, aytmaten, ad nsel yes-sen aṭas, ils ont fait trop de bruit, ayɣer? Parce que tout simplement, xedmen la grève. Armi d asmi xedmen la grève i nesla yes-sen, aytmaten, c'est bizarre. Armi d asmi xedmen la grève i tella l'opposition, yiwen yeddakuri, wayeḍ yeddakuri ara. Normalement, c'est le contraire. Mi ara txedmem le bruit-agi, yiwen ɣef la loi, wayeḍ il est pour la loi, wayeḍ il est contre la loi. Non, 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 non. Par contre, asmi llan xeddmen, aytmaten, ad tettwayem l'image-agi, asmi llan xeddmen, aytmaten, non, enfin. Asmi llan ttraǧun. D acu akken i ttraǧun ihi? Ttraǧun 50 melyun, mtaya ameɣbun ma yella iḥerrek lesmik. Nekni wissen ma ɣ-kfun, ilaq ad nɛawed lqanun, ad ɣ-d-rnun 50 wiyiḍ. Ma d wagi, Ḥmed ur neḥya, aytmaten, neɣ Ḥmed ur yaɛut i wigad i t-issnen akkagi, a wen-iqqar, aytmaten, rebbit arraw-nwen, ur sen-sseḥfaḍet ara takerḍa, ur sen-sseḥfaḍet ara rrecwa. Meḥsub, faites ce que je vous dis, ne faites pas ce que je fais. Voilà, c'est ça. C'est-à-dire, wagi tura, aytmaten, par connaissance de cause, on d-ihedder, par expérience, donc tzemrem ad tamnem. D acu yebɣa ad d-yini dagi, aytmaten? A wen-iqqar, rebbit arraw-nwen bac akken ur tteffɣen ara s arraw-nneɣ, en quelque sorte. Axaṭer nekni tura nfat, xas nebɣa ad neḥfiḍ naker, ur nessin ara, c'est trop tard, mačči seg-neɣ i d-ugaden, ugaden seg warraw-nneɣ, axaṭer arraw-nneɣ ma nesseḥfeḍ-asen takerḍa, tiḥerci akked rrecwa, meḥsub, ugaden ɣef umkan-nsen. Ne t'inquiète pas, a Ḥmed ur yaɛut ihi, aqjun-nneɣ xas ad t-neẓẓiyaẓ, jamais ad k-iḍfer. Ma d wagi, lḥemdulillah, ɛud toujours asmi s-kfan idrimen, aytmaten, neɣ ur ẓriɣ ara ma kfan, neɣ ahat ur sɛin ara lqima i wumi i iɛeddan, acu ara xedmen, aytmaten, ula ad serrin les ceintures-nsen, ula ad xedmen ciṭṭaḥ l'économie bac ad d-ssayin tadamsa neɣ tmurt. Non, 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 nnan-ak ad nexdem, la d-nimprimi idrimen. Ruḥen ɣer l'imprimerie nationale-nni, jbed, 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 sɛa acḥal imelyaren i d-suffɣen, yuɣal idrimen d ackim, lqima ur sɛin ara. Nniɣ-as kan i yi-d-nnim akkagi, ayɣer ad txeṣrem daɣen idrimen, ad txeṣrem l'imprimante, et cetera, et cetera. D ayen isehlen maḍi maḍi. Win yesɛan 100000, par exemple, ad d-yawi deux témoins, ad iruḥ ɣer la mairie, ad d-ixdem photocopie, légaliser, normal, ad yuɣal yeswa 200000. Ibayla yiwen n taddart-nneɣ, iruḥ ɣer ɣur-s, yenna-as: "Nekkini a weldi, kfaya leqraya, ad proposer lḥaǧa." Yenna-as: "Amek?" Yenna-as: "Efk-iyi-d 70000." Aḥmed ur yaɛut-agi, yefka-as 70000, amek yaxdem? Icetri 20000 i weḥd-s, icetri 50000 i weḥd-s, mbeɛd iddem-d nnefṣ 20000, nnefṣ 50000 yessenṭeḍ-itent, yenfaṣ-nni yessenṭeḍ-itent, iba yefka-as abyi n 70000 i Ḥmed ur yaɛut, yejmeɛ abyi n 70000 i yiman-is. Wamma d wagi d yiwen umusnaw, aytmaten, di lɛilm-agi n ddin, i k-qqar mačči d ddunit i yeddewwiren, meḥsub d iṭij i yeddewwiren ɣer ɣur-s, wehmen, nnan-as: "Amek armi?" Nnan-as: "Parce que lukan vraiment d ddunit i yeddewwiren, ma truḥ l'avion ad taweḍ s igenni, ad teḥbes." Nnan-as: "Normalement d la Chine ara d-iruḥen ɣer ɣur-s, mačči d ɣur-s ara iruḥen à la Chine." Iba d ayen i yeǧǧan Einstein yekker-d, aytmaten, nnan-as: "Sɛiɣ zzher, mmuteɣ, lukan ur mmuteɣ ara tebra, ad uqad umek ara xedmeɣ les essais nucléaires." Ma d tagi akka tettwalim aytmaten ihi, d tamurt-agi n Marikan akken teẓram zik belli uyen s aggur, mbeɛd seg wass-nni ur uɣalen ara, llan widak nnan belli d lekdeb ur uyen s aggur, llan widak nnan d ṣṣeḥ, yumana bac ad uɣalen ɣlay aṭas aṭas. Ma d tagi d tamurt-agi n Lezzayer, tenna-yas ur neḥwaǧ ara meḥsub ad nexdem les Spoutnik neɣ les navettes neɣ je ne sais pas quoi. Nnan-as nekkni d ayen isehlen maḍi, nesɛa les bus-agi meḥsub n Ḥmed Lyaɛut i yeɛyan, hnan ils sont prêts à faire meḥsub du tourisme ihwa-yawen, ad xedmen kan des allers sans retour meḥsub, ad txedmeḍ Alger, Marseille, neɣ Alger, Mars, neɣ Alger, Mars, de toute façon, un aller sans retour. Ma d wagi aytmaten d yiwen n upiluṭ n l'avion ay iḥu aytmaten, dɣa din din teffeɣ-as-d lkar-agi usputnik-agi i Lezzayer, asmi iruḥ ad ixdem meḥsub win umi qqaren le constat, iwweḍ ar din l'assurance ur tumin ara, nnan-as amek akka armi, nnan-as a weddi, lliɣ ad ttafgeɣ deg yigenni, din din teffeɣ-id yiwet n lkar akkenni, ur tesɛi ara rwadi, dɣa nemberraz, nnan-as a weddi, ha, ḥerṣen-t wwin-t ar l'asile psychiatrique, neɣ ma ahat c'est le contraire, balak d yiwen ara iḥun di l'autoroute est-ouest-agi, din din teffeɣ-as-d l'avion seg winat, c'est la voie d'arrêt d'urgence, ils ont rien compris, iḥka-yasen kif kif à l'assurance, wid netta wwin-t ar l'asile psychiatrique, et ben mi d-nenna akked upiluṭ-nni ixedmen le constat-nsen. Ma d wagi d Ǧamal Weld Ɛebbas i d ak-yennan belli yumayen-agi ad nrécupérer iqerray-nneɣ i ɣ-wwin Fransa, meḥsub d lifalen, akken teẓram di Gira neɣ di yal ṭṭrad, lɛesker-agi meḥsub ttawin-d iqerray, ixecxacen-nni kan iqerray, ggardin-ten meḥsub di le musée pour l'histoire. Ǧamal Weld Ɛebbas-agi yenna-ak nekkni ad ten-id-nrécupérer, eh ben, ilemẓiyen-agi nnan-as, au lieu ad d-récupérer iqerray-agi n wigad-agi yemmuten, ayɣer ur ttrécupérer idrimen-nni i teǧǧiḍ acḥal-agi di bankat n Fransa? Nekkni nezmer ad s-nini daɣen, ayɣer ur ttrécupérer iqerray yeddren, meḥsub les têtes pensantes, ama d les médecins, les architectes, les ingénieurs, et cetera, et cetera. Ma yella d iqerray-agi meḥsub deg yimjuhad-agi, i wwin dagi di le musée, din axir-asen, parce que ur texdim ara Fransa ayen txedmeḍ deg-sen keččini. Ma d wagi d aneɣlaf n twaksa lxiq d umerraḥ, neɣ umi qqaren ministre n tourisme i iruḥen yumayen-agi iɛeddan ar ṣṣeḥra, neɣ temdint-agi, ma ihwa ma tella temdint-agi n ṣṣeḥra, bac akken ad inaugurer rebɛa lebyur n pétrole. Non, bac kan ad inaugurer rebɛa aytmaten, rebɛa temtunin, je vous jure, c'est la vérité, c'est pas le mensonge, rebɛa temtunin kan i inaugurer, toute une délégation bac ad inaugurer rebɛa temtunin. D aḥkayen. Yerna akka tettwayem tellement ils font du cinéma, ils savent pas faire du cinéma. Muqlet mliḥ ad twayem afurnu-nni à gauche icɛel, afurnu-nni à droite icɛel, ma sin-nni di tyemmast ur ceɛlen ara, iba sersen tlata temtunin ɣef rebɛa, ma iba siwa yiwen ara iḥun, comme quoi, ula d Rebbi ur yeddu yid-sen. Ma d wagi d yiwen ugezzar n tmurt-agi n l'Arabie Saoudite, d agezzar ixeddem di tmurt-agi n la Turquie, ma ihwa-yawen, pour ne pas dire le consul n l'Arabie Saoudite. D acu i s-wehmen deg ugezzar-agi? Ihi yella yiwen d ajournaliste akkenni yeddiranji-ten mačči d kra, ikunvuki-t-id dagi ar consulat-agi di tmurt-agi n Turk, mi yewweḍ ar dinna ar ɣur-s ihi, acu ara s-ixdem, tout simplement, igzem-it akk i d-meṭṭamen ccer, igzem-it akk, mbeɛd acu i s-wehmen? Mačči d annect-agi, axaṭer wigad-agi ttwassnen meḥsub s tgezzarin-agi-nsen, ttwassnen s txazabiyin-agi, ma d acu i s-wehmen, amek armi lkunsul am wagi ixemmem, neɣ ur ixemmem ara, yuker-as ssa i ujurnalist-nni iɣebba waḥed 15 n yum ur d-iban ara, yuker-as ssa, ur iẓri ara belli axi en 2018, sswayeɛ yakk connecté, sɛant akk GPS, pendant le temps yakk n l'enquête, wigad-agi les enquêteurs-nni ttnezzihen ar ɣur-s meḥsub s la montre connectée-nni, ha, est-ce que yeḥwaǧ lkunsul n wagi bac akken ad yaker ssaɛa, ha, neɣ ahat c'est un vice, ttakren kan pour le plaisir. Ma d wagi akken kinna, ad fell-as yeɛfu Rebbi, kkiɣ-d iɣeẓran tcettiṭ, ḥefḍeɣ-d mkul daɛwessu, weṣṣaɣ-k a bu yiwet tiṭ, ur iggan yis deg utemmu. Ihi ma yella yiwet tiṭ kan i d ak-d-yeggran aytmaten, fais très très attention aytmaten, aɣ-as-d tayuga n nnwaḍer, enfin, aɣ-as-d yiwet n nnwaḍer am tagi, parce que c'est très très précieux, ma tpirdiḍ-tt ad tuɣaleḍ d aderɣal. Ma d wagi d yiwen i iɛerḍen yemma-s ar yiwen n restaurant chinois, ma ihwa-yawen, d akken wwḍen ar dinna, ihi fkan-asen-d ad ččen, neẓra amek chinois, amek mačči d tifiwin, mačči d tiferciḍin, ccɣel yessegnan kan akkenni. Mbeɛd netta iɣil d yemma akken mi yekfa, mi d-iffeɣ, yenna-as: "Amek a yemma, ihi ma yeɛǧeb-am chinois-agi?" Yenna-as: "A mmi, a mmi, ad nruḥ kan, ad nruḥ ad nečč ṭaḥ n seksu." Yenna-as: "Oh, yemma qqaren," yenna-as: "A weddi, kan yettini segnan, arjwan, xma ad tecṭaḥ petrikon, a mmi, semmi d-amur-agi n Fransa." Tayemmat d tayemmat weḥd-s. Ma d wagi akka tettwalim aytmaten, d aneɣlaf n la mayonnaise, neɣ ma ihwa-yawen d syndicat iṭaksiyen, semmit-as akken d awen-ihwa, fell-as i la d-nettɣenni, nisemma-as tout simplement aneɣlaf n la mayonnaise. Ma d wagi aytmaten, d yiwen ilemẓi, à chaque fois ad iruḥ ar baba-s, as-yini: "A baba, ad nečč cṭaḥ n weksum," as-yini: "A mmi, wellah, akk ad k-id-icreḍ ṭṭbib." Ya d cini a yemma ɣer necṭeḥ beksum a mmi, wellah akk ak-tedduceḍ ṭṭbib, ibba iḥewwes, iḥewwes ad ifhem aytmaten, mbeɛd iḥerc-itt di lakul, yeɣra, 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 ami d-iffeɣ d ageǧǧar, mbeɛd yeldi la pharmacie. Ma d wagi aytmaten d yiwen, ur ẓriɣ ara ma d yiwen n coiffeur akken qqaren, ur nesɛi ara n salon de coiffure, ur nesɛi ara les fidèles, les clients, mbeɛd yejmeɛ-as-d, yebna-as-d lǧameɛ à côté bac akken ad d-yattiri les fidèles, neɣ ahat d lǧameɛ-agi n wayen belli siwa irgazen ay yettẓallan dinna, mbeɛd bac akken ad d-yattiri tiyawin ad ẓẓalent dinna, mbeɛd ixdem-as salon de coiffure femme, en tous les cas, de toute façon, nekkni aql-aɣ yufeg uqermud, l'enquête mazal tettkemmil. Ma d wagi d Vumarṭu, aytmaten, Vumarṭu, akken teẓram, aḥeddad-nni n tyiwa, neɣ win akken yettruẓun tipupiyin-nni n ssiman di Lɛin n Fewwara, aytmaten, alḥemdulillah, normalement, xedmen-as-d l'ANSEJ, fkan-as takeṛṛust, atan ikumaṣa ay ixeddem transport waqila, mais ur tḥerṣet ara kan ma iɛedda-d, aytmaten, ur tneḥyabet-tt, ur teɛqilem ara, neɣ ma ad ijbed lefran, ma ad k-id-iwet ulbid s aqaḍ. Voilà, akka tettwalim ihi zik imaṣuten meḥsub ctaqen axeddim bac akken ad xedmen meḥsub ama s-xedmen tijɛay bac akken ad d-afen cṭaḥ axeddim, ma tura s l'ANSEJ-agi ad bnun akk medden, yuɣal meḥsub ad semɣaren iman-nsen, c'est-à-dire bac akken ad k-id-iṣaḥ umaṣut, je ne sais pas quoi ihi, ma yella aytmaten vous êtes victime n lecɣal-agi meḥsub la discrimination neɣ acu, d ayen isehlen aytmaten, au lieu ma teḥwaǧem amaṣut aytmaten, ssiwlet i la police, tout simplement. Acḥal-agi ad nesseḥsab meḥsub, ad nettmuqul ansi d-ikka wawal-agi meḥsub amcuc lkermus. Acḥal-agi ad sseḥsabeɣ ansi d-ikka, yeɛni Ṛebbi, acu d-yewwin amcuc ar lkermus, ibaɛs-agi fehmeɣ belli amcuc lkermus-agi yekka-d seg umcic n lkermus, et tout simplement amcic-agi yezmer ad iqqim ɣef lkermus kamel, mais yeqqim kan ɣef umcuc n lkermus, seg wass-nni i s-semman ihi amcic n lkermus. Ma d wagi aytmaten akka tettwalim ihi, les fournitures scolaires-agi umi ɛeddan yiwen un parent d'élève yewwi-d yiwet la liste, yewhem d acu d-ḍelben i warraw-is. Zik akken teẓram akeryun, akarṭab, timqestin, la gomme, et cetera. Mais aseggas-agi rnan-as-d yiwet lḥaǧa aytmaten, rnan-asen tabrikt. Akka ur d-nni ur skaddbeɣ ara, d tabrikt i sen-d-rnan aytmaten, yewhem baba-tagi, iḍfer mmi-s ar lakul, mi yewweḍ, iqqim-d mebɛid i wayetma-s finalement, ccix-agi, il est très, très intelligent, acu i yexdem s tebrikin aytmaten, ixdem-d une passerelle, parce que yewwi-t wasif, yufeg-as uqermud i uɣerbaz-nni, yewwi-t wasif, nekk d acu yeswehmen, ayɣer, pourquoi, les élèves-agi, durant toute la traversée-nni, bubben ikarṭaben-nsen, puisque akkagi, ad xedmen ikarṭaben-nsen ccɣel n uɛemmur n uẓru, mbeɛd ad xedmen akkagi, mbeɛd ikarṭaben ad t-passin yiwen yiwen, passe à l'autre, meḥsub, ced med, meddiya, meddiya, d'ailleurs ça s'est passé à Meddiya. La prochaine fois, je ne sais pas, mais faut qu'il pense, meḥsub, directeur-agi yezmer ad sen-d-iḍleb ahat tabarwa. Le tourisme yuɣal-d ar tmurt-agi n Lezzayer, à l'image, la photo-agi akka tettwalim, yusa-d yuma iɛeddan yiwen uturist d arumi, ma ihwa-yawen, fkan-as-d yiwen uguide touristique d azzayri, neɣ beaucoup plus d aɛrab. Mbeɛd qqimen akkagi si tmurt-agi n Lezzayer bac ad ḥewsen tamurt, rekben di sin yid-sen si la gare-agi n Xerruba aytmaten, deg yiwen n lbus, ibba aɛrab-nni yewwi-tt-id di Blida, ma d arumi-nni yufa-d iman-is di Bwira. Neǧǧa-ken di hna d lxir, c'était le Face Tut n wass-agi, neǧǧa-ken di hna d lxir, ar Face Tut n ssmana tayeḍ, ma ur d-nrati ara, aviṛ.